Сывлӑх сунатӑп хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре Япони ҫӗршывӗ ҫӗнӗ производство хута яма хатӗрленет. Шупашкарта ҫакна ҫирӗплетсе алӑ пуссах килӗшӳ турӗҫ. Республикӑра Раҫҫей Конституци кунне халӑха ыйтусемпе йышӑнса ҫамрӑксемпе олимпиада ирттерсе паллӑ турӗҫ. Мухтавлӑ ентешӗмӗре Андрия Николаева халалласа кӑларнӑ кӗнеке презентацийӗ иртрӗ. Яппунсен компанийӗ Чӑваш Енре автомобильсем валли ятарлӑ кабель продукцийӗ кӑларма пуҫласшӑн. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Фуджикура Automotive компани икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Пысӑк ӗҫе пуҫӑнассишӗн яваплӑ енсем документ ҫине алӑ пусрӗҫ, ҫирӗппӗн алӑ тытсах. Ку вара малашне килӗштерсе ӗҫлессине палӑртрӗ. Фуджикура компани кабельсем кӑлармалли инвестици проектне Раҫҫейре чылай вӑхӑт хушши пӑхса тухнӑ. Яппунсем Калуга, Мускав, Чӗмпӗр тата Тутарстан тӑрӑхӗсене ҫитсе курнӑ. Унти условисене тӗпченӗ. Хӑйсене тивӗҫтерекен вырӑна вара вӗсем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тупнӑ. Фуджикура компанин элчи Ичиро Камада каланӑ тӑрӑх, чи малтанах ҫак ҫирӗп утӑма тума регионти влаҫ органӗсем пысӑк пулӑшу панине палӑртмалла. Унӑн шучӗпе компани Чӑваш Енре аталанса кайса пысӑк ӳсӗмсем тумалла. Кунта ӗнтӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине те палӑртмалла. Тӗнчери суту-илӳ тытӑмӗнче вара компани конкурентлӑ пултӑр тесен пуҫаруллӑ ӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ компание тата вӗсен ертӳҫисене ӑнӑҫу сунчӗ. Вӑл регионта инвестици климатне аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах инвесторсене явӑҫтарма май парать. Чӑваш Республикинчи автомашинӑсем валли нумай шӑнӑрлӑ кабельсем хатӗрлесе кӑларакан производствӑн проектне хатӗрлес енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ. Чӳк уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Фуджикура Automotive компанин Шупашкарти уйрӑмне йӗркеленӗ. Тӗп хулари электроаппаратура заводӗнче производство пӳлӗмӗсене хатӗрлес ӗҫе те пуҫӑннӑ ӗнтӗ. 2015 ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче завода оборудовани илсе килсе автомашинӑсем валли кабельсем кӑларма тытӑнмалла. Предприяти вара пысӑк квалификациллӗ специалистсене кӗтет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Патӑрьел районӗнче пулчӗ. Вӑл йӑлана кӗнӗ Шӑнкӑртамри Диалог ятпа иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри тӑваттӑмӗш экономика форумне хутшӑнчӗ. Пирӗн тӑрӑхра Шӑнкӑртам ыттисемпе танлаштарсан пӗчӗк тата вӑтам бизнес уйрӑмах вӑйлӑ аталаннӑ ял шутланать. Кунта хушма хуҫалӑхра йышлӑ выльӑх-чӗрлӗх тытакансем, фермерсем те сахал мар. Михаил Игнатьев Фарид Чабатов хресчен фермер хуҫалӑхӗнче те пулса курчӗ. Патӑрьел районӗнче ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра. Наркотик тӗнче шайӗнче хӑрушлӑх пулса тӑни кашниех сехӗрлентерме тивӗҫ. Наркомание пула ҫулсерен Раҫҫейре пин-пин ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Хӑрушӑ та тискер вӑрҫӑ пырать тейӗн. Чӑвашра ҫак тискер тӑшманпа пӗтӗм халӑхпа кар тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей патшалӑх наркотӗрӗслевӗн Чӑваш Енри управленипе пӗрле унӑн ҫумӗнче ӗҫлекен общество канашӗ ертсе пыраҫҫӗ. Лӑпкӑ Чӑваш Енри лару-тӑрӑва кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчи пӑтӑрмахсем пӑтратрӗҫ. Ун чухне пӗр вӑхӑталлах Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта 20 ҫын паллӑ мар туртмалли хутӑш туртса минренӗччӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксем. Наркотӗрӗслевпе ытти тивӗҫлӗ службӑсем тӳрех хӑйсен ӗҫне пикеннӗрен кӑна минретекен синтетикӑллӑ наркӑмӑш сутакансене тата унпа усӑ куракансене вырӑна лартнӑ. Унтанпа икӗ уйӑх ҫур иртсе кайрӗ пулсан та лару-тӑру паян лӑпкӑ, палӑртрӗ Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управленин ертӳҫи Евгений Барсуков. Управлени ҫумӗнче ӗҫлекен общество канашӗн пайташӗсене вӑл кӑҫал пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗ. Республикӑра наркоманипе вирлӗ кӗрешнӗрен ӳсӗмсем Раҫҫей шайӗнче те курӑмлӑ. Ушкӑнпа каварлашакан наркопреступниксен ушкӑнӗсемпе тухӑҫлӑ кӗрешнӗрен Чӑваш Ен кӑҫал иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитерсе суда ҫитерес енӗпе те эпир Раҫҫейре тӑваттӑмӗшсем. Чӑваш Енре наркопреступноҫа пуҫа ҫӗклеме паманран ӗнтӗ кунта ытти регионти пек тӗрлӗ усал-тӗсел тымар яраймасть. Ҫапах та наркӑмӑшпа туслашакансен йышӗнче ҫамрӑксем нумайланни шухӑша ярать. Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управленин ҫумӗнчи общество канашӗ те хастартарах ӗҫлеме тытӑнас кӑмӑллӑ. 2015 ҫулта эпир ытларах халӑхсем патне тухса ҫӳресшӗн. Ну, тӗслӗхрен ӗнтӗ наркологи диспансерне кайса килесшӗн, унта тӗл пулса калаҫасшӑн. Ҫаплах тата Ҫӗрпӳне тухса кайса килесшӗн. Унта наркологипе преступлени тунӑ ҫынсем лараҫҫӗ тӗрмере, вӗсемпе тӗл пулса калаҫасшӑн. Тата ӗнтӗ вот ҫак наркотиксене хирӗҫ кӗрешес пирки студентсем хушшинче тӗрлӗрен студентсем хушшинче мар ӗнтӗ пӗтӗмӗшле илсе вот конкурссем ирттересшӗн картинсем. Наркотӗрӗслев ҫитес ҫул чирлисене реабилитацилес енӗпе те ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлесшӗн. Ку енӗпе тар юхтармалли вара пайтах, терӗҫ канашлура. Игорь Поручиков, Расиль Мухаметов, Республика. Чи асамлӑ та савӑнӑҫлӑ уяв Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Ӑна пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Уйрӑмах ачасем. Хӑрушӑ вӑрҫӑ пӑхмасӑрах Ҫӗнӗ ҫул юмахӗ Украинӑри Луганскпа Донецк тӑрӑхӗсене те ҫитет. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ачасен прависене хӳтӗлессипе ӗҫлекен уполномоченнӑй Павел Астахов пуҫарнипе пирӗн ҫӗршывра «Елка Новороссии» Ҫӗнӗ ҫул акцийӗ пуҫланнӑ. Унӑн тӗллевӗ Донецкпа Луганск тӑрӑхӗсенчи ачасем валли уяв парнисем хатӗрлесси. Симӗс чӑрӑш валли теттисене, салам сӑмахӗсем ҫырнӑ открыткӑсене ӑсталас ӗҫе шкул ачисемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх акцийӗнчен Чӑваш Республикин вӗренӳпе сывлӑх сыхлав учрежденийӗсем, предприятисем те юлман. Парнесен шутӗнче пылак ҫимӗҫсем, канцеляр таварӗсем, елка теттисем. Чӑваш Енре тата Раҫҫейри ытти регионсенче пуҫтарнӑ парнесене чи малтанах Мускава ӑсатӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара Украинӑн кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ тӑрӑхне ҫитерӗҫ. Паян Шупашкартан пысӑк автомашинӑсем ҫине тиенӗ Ҫӗнӗ ҫул парнисем ҫула тухрӗҫ. Вӗсене кирлӗ ҫӗре МЧС ӗҫченӗсем илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Раҫҫей Конституцине йышӑннӑранпа 21 ҫул ҫитрӗ. Ҫак кун пирӗн республикӑра 14 ҫула ҫитнӗ ҫамрӑксене паспорт парса Раҫҫей гражданинӗ пулса тӑнӑ ятпа чаплӑ лару-тӑрура саламлас йӑла ҫирӗпленчӗ. Влаҫ органӗсем вара харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе халӑха йышӑнчӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсем ҫак кун «Эпӗ Раҫҫей гражданине» олимпиадӑра хутшӑнса хӑйсен пӗлӗвӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул иртекен олимпиадӑна Чӑваш Республикинчи 10-мӗш, 11-мӗш класра вӗренекен хӗрсемпе яшсем хутшӑнаҫҫӗ. Малтанах вӗсем район тата хула тапхӑрӗсене хутшӑннӑ. Халӗ вара чи пысӑк кӑтарту кӑтартнӑ. Икҫӗре яхӑн ҫамрӑк Раҫҫей тата Чӑваш Республикин историйӗпе, Конституци пӗлӗвӗпе, Раҫҫейре иртекен пулӑмсемпе, политикӑри тавракурӑмӗпе тест ыйтӑвӗсене ҫырса хуравлаҫҫӗ. Кӑҫалхи тест программинче вара ытларах патриотизмпа ҫыхӑннӑ ыйтусем. Ҫак дворецра паян пуҫтарнӑ ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсене пуҫтарнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Вӗсен хушшинче пулас юристсем ман еп шутланӑ тӑрӑх нумаях, вӗсен хушшинче нумай. И пирӗн института ытти аслӑ шкулта вӗренекен пулассине эпир шансах тӑратӑп. Тепӗр енчен ҫак олимпиадӑна ирттерекенсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Олимпиада ыйтӑвӗсене хуравласа пӗтерсен тӗрӗслев комиссийӗ тӗпчев пӗтӗмлетӳсем ирттерӗ. Ҫамрӑксен пӗлӗвӗсенче мӗнлерех ҫитменлӗхсем пуррине палӑрчӗҫ. Чи пысӑк балл пухнӑ шкул командисене тата уйрӑм ҫамрӑксене парнесемпе кубоксем, дипломсем кӗтеҫҫӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ хӑйсен пулас профессине те обществӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫпе ҫыхӑнтарасшӑн. Эпӗ паян паянхи олимпиадӑра участвовать терӗм. Манӑн хамӑн пӗлӳсене тӗрӗслес килчӗ. Пуласлӑхра та кирлӗ вӑл мана. Вӗреннӗ ҫӗртре усӑллӑ пулать тесе шутлатӑп. 11-мӗш класс пӗтерсессӗн аслӑ паракан факультет управленине вӗренме кӗресшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Елчӗк районӗнчи Лаштапа халӑхӗ 5 ҫул хушшинче ҫӗнӗ чиркӳ ҫӗклесе таврари ялсене тӗлӗнтерме пултарчӗ. Ӗнер вара чаплӑ лару-тӑрура Турӑ ҫурт тӑррине куполсемпе хӗрессем тата чансем вырнаҫтарчӗҫ. 1939 ҫулта совет влаҫӗ ялта чиркӗве аркатнӑ пулнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ял ҫыннисем ҫак вырӑнта йывӑҫ чиркӳ лартнӑ. 2009-мӗшӗнче юнашар ҫӗнӗн никӗсне янӑ. Чӑн та, чиркӳ Турӑ кӗрменӗ. Унта йывӑрлӑха кӗрсе ӳксен ӑшӑ сӑмах, ырӑ сӗнӳ, пулӑшу тупма пулать. Вӑл этеме шура хураран уйӑрма вӗрентет. Ҫырлӑхран хӳтӗленме тӗрӗс ҫул кӑтартать. Ялти шурсухалсем астунӑ тӑрӑх, чиркӳ пулмасан та вӗсем вӑрттӑн тура кӗл тунӑ. Анчах та майӗпен халӑх асӗнчен чиркӳ вырӑнӗ те манӑҫа тухнӑ. Ҫак хоккей площадки, футбол площадки ҫак чиркӳ вырӑнӗнче пулнӑ иккен. Вара ҫавӑнтан тупрӑмӑр. Вара эпир вӗсем тракторсемпе хырса пӗлтӗмӗр вырӑнне. Ӗлӗк виха фундамента цементсемпе яман, цемент пулман, чулсемпе янӑ. Вот пӗтӗм чиркӳ территорине эпир ҫав фундамент тӑрӑх пӗлтӗмӗр. 2010-мӗш ҫулта пӗрремӗш кирпӗч хунӑ. Паянхи куна халӑх тӑрӑшнипе Лаш Таяпаран тухнӑ патшалӑх канашӗн депутачӗсем Анатолий Князевпа Юрий Попов пулӑшнипе пысӑк чиркӳ ҫӗклесе лартнӑ. Кӑна пӗтӗм халӑх тӑрӑшнипе пулать вӑл, ҫӗкленсе ларчӗ ҫак храм. Юлашки вӑхӑтра ҫакна пӗр-ик ҫул хушшинче веҫ пӗтерсе кунта питӗ илемлӗ вырӑн пулмалла. И савӑнтарать ҫак ялта пирӗн воскресная школа пур. Ачасем уже мӗн пӗчӗкренех ҫак шкула ҫӳресе турра ӗненсе хӑйсен воспитани ҫакӑнта илеҫҫӗ. Вӑл кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн Турра ӗненекен ҫын вӑл урӑхла ҫын, нихҫан та усал ҫул ҫине тӑмасть. Лаш Таяпари чиркӗве Ҫветтуй Николай асамҫӑ ятне панӑ. Малалла та ҫак сӑваплӑ вырӑн халӑха чӑмӑртаса тӑрӗ. Пӑтӑрмаха лекекен Турӑ ҫуртӗнче ӑнлану тупӗ. Ҫак тӗнчене килнӗ ача тӗне кӗрӗ. Ҫамрӑк мӑшӑр юратӑвне татах та ҫирӗплетӗ. Ҫапла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов. Хальхи вӑхӑтра пире мирлӗ пурнӑҫ лӑпкать. Ҫапах хӑш-пӗр ҫӗрте паян та вӑрҫӑ-хурҫӑ пырать. Шел те, Раҫҫей историйӗнче юн тӑкӑннӑ тапхӑрсем пайтах. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче хальхи вӑрҫӑсенче шар курнӑ салтаксен шӑпине уҫса паракан ятарлӑ фотокурав уҫӑлчӗ. Унта хулари кадет шкулӗсенче вӗренекенсем Афган вӑрҫин паттӑрӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Вӑрҫӑ кашни ҫыннӑн тавракурӑмне кисретсе ярать. Пӑшал сасси, сивӗ хӗҫ суранӗ тата ҫумри юлташсем пурнӑҫран уйрӑлни куҫ умӗнчех пулсан та ҫын тивӗҫлӗ пурӑнма тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗрисем хӑйсенче ҫӗнӗ пултарулӑх енӗсене асӑрхаҫҫӗ. Пӗрисем ҫырма, теприсем илемлӗ ӳкерчӗксем тума пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫакӑн пек ҫынсем пур. Вӗсенчен пӗри Хмыт хушма ятпа ҫӳрекен Анатолий Ефимов, Афган вӑрҫин салтакӗ. Вӑл поэмӑсем, балладӑсем, романсем тата пьесӑсем те калӑплать. Унӑн сценарисем тӑрӑх Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче спектакльсем лартаҫҫӗ. Сутӑн илнӗ чыс пьеса пурин кӑмӑлне те кайнӑ. Вӑл хальхи вӑхӑтра та театрӑн репертуарӗнче. Эпӗ 82-мӗш ҫулта Афганистана службӑна лекрӗм. Унта тусем ҫинче ҫапӑҫса ҫӳренӗ чухне тӗрлӗ лару-тӑрусене лекме тиврӗ ман. Ҫавӑнпа та хам мӗн курнине, мӗн илтнине эпӗ хамӑн пулас кӗнекесем ҫинчен ӗмӗтлентӗм ҫавна ҫырса пама. Ҫавӑнпах эпӗ Шупашкара килтӗм, ҫавӑнпах эпӗ вӗренме кӗтӗм, ҫавӑнпах ҫак хамӑр литература ӑсчахӗсене вуласа тухрӑм теме пулать ӗнтӗ. Пӗр литература ҫеҫ вуламан эп. Ну, чи кирли, чи лайӑххи ман пурнӑҫра ҫак Алексей Александр Волковпа тӗл пулса унпа туслашни. Вӑл мана хӑйӗн пурнӑҫӗнче питӗ нумай пулӑшусем пачӗ. Ҫак роман ҫырма, мӗнлерех тумалла, мӗн ҫырмалла, мӗнлерех калӑпламалла ҫавсене пулӑшса пынипе вот иртнӗ ҫулсенче ман кун ҫути курчӗ пӗрремӗш кӗнеке, роман пӗрремӗш кӗнеки, кайран иккӗмӗш кӗнеки те. Афган вӑрҫинчи хӑрушӑ самантсем тата тепӗр ҫынра пултарулӑх уҫса панӑ. Иван Андреев гитарӑпа кӗвӗ-ҫемӗ кӑларма пуҫланӑ. Юрӑ пулмасан, тен, вӑрҫӑран таврӑнас та ҫук, тет паттӑр. Афган салтакӗсем кадет шкулӗсенче вӗренекенсемпе пӗрле ахалех ӳнер музейӗнче пуҫтарӑнман. Кунта йӗри-тавра тӗрлӗ вӑрҫӑсен сӑнӳкерчӗкӗсем. Ҫак фотосене курса ҫамрӑксем хӑрушлӑх серепинче еплерех пулнине тӑнкарма пуҫлаҫҫӗ. Калӑпӑр, Валерия Курсакова тата Наталья Васильева кадет шкулӗнче вӗренекенсем ҫак курава пула Тӑван ҫӗршывшӑн тата та ытларах хӗпӗртеме, мӑнаҫланма пуҫланине ҫирӗплетрӗҫ. Иртнӗ вӑрҫӑсенче пуҫ хунисене нихӑҫан та манманнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Екатерина Абрамова, Николай Яковлев. Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Андриян Николаев космонавтӑн паттӑрлӑхӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ӑна халалласа палӑксем ҫӗклеҫҫӗ, повеҫ-романсем, документла хайлавсем ҫырса кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Шупашкарта тин кӑна ҫутта тухнӑ легендарлӑ Андриян Николаев кӗнеке хаклавӗ иртрӗ. Андриян Николаева халалланӑ произведени хаклавӗ Чӑваш наци библиотекинчи чӑваш кӗнекин пайӗнче иртрӗ. Халиччен ҫакӑн чухлӗ ҫын пухӑнман та пулӗ ҫак пӳлӗмре. Кӗнекене хаклама республикӑри паллӑ культурӑпа искусство ӗҫченӗсем, калем ӑстисем, профессорсемпе ӑсчахсем, шкулсенче тата аслӑ шкулсенче пӗлӳ илекенскерсем килнӗ. Чӑн малтан сӑмаха чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай илчӗ. Вӑл кӗнекене ҫутта кӑларас ӗҫ проектне тытса пынӑ. Эпир паян пуҫтарӑнтӑмӑр ҫак чаплӑ библиотекӑра черетлӗ кӗнекене паллӑ тумашкӑн. Эпир паян пирӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, медицина наукисен докторӗ, патшалӑх премийӗн лауреачӗ Николай Григорьевич Григорьев профессор нумаях пулмасть кун ҫути кӑтартнӑ легендарный Андриян Николаев кӗнекене пахалама пуҫтарӑнтӑмӑр. Легендарлӑ Андриян Николаев кӗнекене РСФСР тата Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ врачӗ, Раҫҫей ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн членӗ Николай Григорьев Юриех хисеплӗ космонавт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнӗ ятпа хатӗрленӗ. Пӗр кӗнекене калӑпласа вӑл Андриян Николаевӑн пурнӑҫне пур енлӗн кӑтартма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне ку е вӑл пулӑма ҫирӗплетекен сӑнӳкерчӗксем те пайтах. Николай Григорьев хайлава Андриян Николаев вилнӗ ҫул ҫырма пуҫланӑ. Вӗсене хӑйне евӗрлӗ вӑй пӗрлештерсе тӑнӑ. Ку кӗнеки Андриян Григорьевич Николаев ҫинчен. Эпир унпа пӗр 20 ҫул туслӑ пурӑннӑ. Вӑл вара кунта соревнование килсен аслӑ судья пулнӑ чухне сасартӑк илсе кайрӗ те. Вара ман ҫак кӗнекене ҫырас шухӑш килсе кайрӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн тӗрлӗ маттур, ҫавӑн тӗрлӗ ӑслӑ, чӑваш халӑхӗн питӗ юратнӑ геройӗ. Питӗ ҫавӑн чухне хурлантӑмӑр ҫав сасартӑк вилсе кайнипе. Вара мӗн питӗ пулсан асра хӑварас тесе, ҫак кӗнекене ҫырас тесе шухӑш килсе тухрӗ. Вӑл тӗрӗссипе каласан, ку кӗнеке Андриян Григорьевич ҫуралнӑран пуҫласа летчике вӗренсе тухни, космонавта кӗни, космонавта вӗренсе тухса космосра икӗ хутчен вӗҫни тата Валентина Владимировапа тус пулса авланса хӑйӗн ачине Алена ӳстерни ҫинчен тата хӑй депутат пулса ӗҫлени, нумай ӗҫлени ҫинчен ҫырнӑ. Ҫӗнӗ кӗнекен презентацийӗнче кашниех авторӑн ӗҫне тивӗҫлипе хаклама тӑрӑшрӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Сементер, чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев тата ытти сумлӑ ҫынсем Николай Григорьевичӑн пултарулӑхне сума сурӗҫ. Вӑл тӗп профессипе тухтӑр пулсан та калем ӑсталӑхне ала илни куҫкӗретех. Ҫакна чӑваш кӗнекин пайӗнчи стенд ҫинчи кӗнеке куравӗ ҫирӗплетет. Хӑйӗн ӗмӗрӗ тӑршшӗпе хайлав ҫине хайлав кӑларнӑ пултаруллӑ ҫыравҫӑ, вӗри чӗреллӗ тухтӑр тата ыркӑмӑллӑ, ӑшӑ хевтеллӗ ҫын. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.